Hrơi anai Jrai New Free, bơni tar ƀar anih ta ƀuh plơi, ƀing ih kơsem lăng kơ tơlơi mơ̆ng ta ruă ruê krŏp hrơi mông kơ thâo kơ ană ƀuôn sang ta ră anai. Yua anŭn mĕt wa, kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rơngot, mĕt wa, ană tring ƀuôn sang ta lĕ, ƀu thâo nao pơjing sa mơta lơkŭt ôh. Yua anŭn đưm đă ră hlâo dih, kơmrŏng dŏ lu, glai dŏ prŏng, kyâo pơtâo dŏ jor. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă mĕt wa, abih bang ñu čŏk, ñu prai abih bang, ñu ngă sat ta, ta hmâo jơlan đuaĭ, kơ nao pơdŏp ta. Nao pơdlai ƀu hmâo ia mơñum, nao pơčư̆ ƀu hmâo gơnam ƀơ̆ng dơ̆ng tah. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta hrơi anai mơ̆, iâu rai kơmơi, tơlơi ruă ruê anai pă mơi nao, pă mơi kơdŏp. Yua anŭn tơña rai kơmơi anŭn ayŏng adơi, pap ñe yơh, kơ abih bang tơlơi anai. Tơlơi kơdŏp anŏ nao tui hluai ta pô. Hơnai ih thâo laih, lŏn ala, čư̆ čan, čar kơmar, ƀu hmâo anŏ hơdip dơ̆ng tah. Hơnai ƀuh yơh, Yuan ñu lăng ñu plư kơ ană ƀuôn sang ta, mơgit ană mơgưt kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta, ñu mă ƀing ƀu thâo phô. Ñu mă phung mlŭk mgu yơh, jing ƀu bruă tơ ñu. Ƀing anŭn kah ñu dưi gai, ñu ƀu mă ƀing rơgơi ƀing kơnong. Hrơi anai tăm lĕ tui gah anih Krông Pa, hmâo mơit rai anăn laih dơ̆ng ƀing ngă bruă ngă sat kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng pơgŏ tơlơi đaŏ, tơdah ƀing ih ƀu hmâo, ƀu mŭt ôh kơ tơpul kơmơi ñu lĕ. Tơm ih đom hnưh arăng ih brơi ih tla abih yơh. Đa đom hnưh đa 50 triệu, đa 100 triệu. Sĭ pơdê kơtor, sĭ kơtor, sĭ pơblang. Ƀu djăp tloh na nư lơ̆m mơ̆. Ih tla phŭn pơ tla pơngia kơ ñu dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi rơngot, mơi dŏ ƀuôn taih anai tơpui ƀuh lŏm ta ană ƀuôn sang ta dŏ čŏk hia ră anai. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi lu arăng tơña hơpĭn lĕ bruă anai hiư̆m pă bruă anai mơi thâo nao bang mơi thâo čang hmang. Anŭn tơlơi bang hăng tơlơi čang hmang. Abih bang. Brơi ih thâo sa pran. Sa tơlơi pơhiăp, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă. Ƀing ih ƀuh yơh. Mrô sa ƀing ih anăm huĭ ôh tui mơi dŏ pơ Thái anai lu mơi tlaih čun kơ ayŏng adơi ta ƀing ruă ruê kơ tơlơi đa lĕ khĭn pơhiăp đa ƀu khĭn pơhiăp. Đa khĭn pơdah đa ƀu khĭn pơdah ôh. Yua kơ lĕ tơlơi anai ta ƀuh. Ƀu djơ̆ mơi pơ Thái anai ôh, wơ̆t čar tač rơngiao mơsĕ mơ̆n. Mơnuih ta lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Hmâo tơlơi huĭ. Yua kơ ñu ƀu kơnang ôh kơ bruă ñu ngă, ñu kơnang bruă arăng. Yua anŭn yơh, ană ƀuôn sang ta dŏ čŏk hia. Tơdah ta tơlơi hơdip ta kơnang kơ ta pô, ngă kơ ta pô, nao ta pô, pơdah ta pô, anai ƀu hmâo pô hlơi ôh. Ană ƀuôn sang ta ƀu ƀuh truh kơ anai ôh ayŏng adơi. Kơ truh rơnŭk kâo anai lĕ pơdah bruă. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh. Dŏ pơ Thái laih, rơkiao mă pơdjai laih, dŏ pơhiăp pơdah đĭ ruă ruê đĭ tơlơi ngă sat čen kha tơkan khĭn pơdah lơi. Ñu lĕ gơ̆n truh pơ Mi ƀơi kơ pơdah. Ƀuh yơh. Lĕ thậm chí nao hiăp kơ UN huĭ mơ̆, hiăp văn phòng UN. Kơ arăng đuaĭ nao đuaĭ bang UN yơh, ƀu hiăp kơ UN huĭ dơ̆ng. Ƀuh yơh. Hiư̆m pă mơnuih anŭn. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, plơi pla ta ƀuh tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ tơlơi anai tơlơi jơlan kơ ană mơnuih ƀuôn sang ta. Anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ƀing ih dŏ lŏn čar tơpơngư dih, ƀing ih kăn lu tơlơi kơnăp. Mrô sa ƀing ih khŏm hrăm tơlơi phiăn tơ ñu, anŭn kah ih dưi hơdip. Tơdah ƀing ih ƀu hrăm ôh tơlơi phiăn ñu, ƀing ih dưi hơdip ôh. Yua hơget kơmơi lĕ ƀing ih dưi hơdip. Ñu hiăp anai tŭ, hiăp anai tŭ, tui hlơi ñu kiăng čăm, tơ ih thâo tơlơi phiăn ñu ƀu khĭn ngă ih. Ñu ngă mă ih ƀu djơ̆ ƀu khĭn, ñu ngă mơ̆ng tơlơi hơgŏm, lĕ ñu ngă ƀơi anăp ih ñu ƀu khĭn ôh. Pơ tơdah ih ƀu thâo tơlơi phiăn, ñu ngă ƀơi anăp ih tăm yơh. Anŭn tơlơi hơdip ta anai dah ta hyu tơlơi tlô ta djă apui, djă rơbŏk, djă thŏng. Mrô sa ta nao mlam, ta hyu mlam kơ djă ta djă apui. Mrô dua ih djă rơkal ƀu tlôn ta djă rơbŏk yơh, dua anai yơh pơgang kơ ih. Apui lĕ tơlơi bơngač, rơbŏk lĕ kơnơ̆ng ih đa čŏng lê, čŏng kram, đa koh ala. Kơ̆t ih ƀuh dram gơnam ƀơi anăp ih koh yơh ñu kiăng ngă ih. Tơlơi hơdip mơnuih ta ƀu hmâo phara ôh. Ih mrô sa ih khŏm đah bơngač. Ih lăng ƀu kiăng ta thâo hră lu ôh. Ih hrăm đih sa tơ mơ̆ ih dưi ƀuh laih tơlơi phiăn anai. Ƀu kiăng anih 12, ƀôdah kiăng anih 9, anih 10 ôh ih thâo tơlơi phiăn ñu. Ih anih sa ih thâo mơ̆n tơlơi phiăn ñu. Ih ƀuh mơ̆. Ih khŏm hiăp hăng tơlơi gih čang. Anŭn yơh tơlơi mơ̆ mơta anăm tă brơi ih tơ anŭn. Tơlơi pơhiăp ih lĕ jing apui. Črang bơngač tơlơi rơbat rơbat ih. Tơlơi pơkơdơ̆ng ih lĕ mơsĕ hăng tơlơi rơbŏk ih pô yơh. Ih thâo. Ih anăm kơdŭn anăm huĭ. Anŭn yơh. Ƀing kơnuk kơna Yuan lĕ ƀu djơ̆ ñu krư̆. Ta ñu krư̆ ih lĕ yua tơlơi ta pơhiăp ta ƀu pô. Ñu krư̆ ih yua lĕ ta huĭ kơ ta pô ih kơ kang ta huĭ ta dŏ hăng Yuan ih ƀuh laih. Kang ih huĭ kơ ñu kang ih djai. Kang ih huĭ kơ ñu kang ñu krư̆ ih lu. Ƀu djơ̆ ôh ñu huĭ ih, ih huĭ kơ ñu, ñu pap ih mơ̆ ôh. Anŭn mĕt wa, kơ tơlơi mơi mơtă. Tui hrơi anai kơ ƀuh djăp plơi. Anih mơ̆ng krê mơi mơdah lăm mơ̆ kơ tơlơi yơh lĕ, ruă ruê kơ tơlơi Yuan anai lĕ, kơ anih huyện Phú Thiện. Iâu pơƀut ană ƀôn sang ta. Hmâo dưm hră mơar mơi mă abih laih. Dưm anăn, dưm hră yơh mơi anai lĕ, mơi gửi abih Cao ủy Liên Hiệp Quốc kơ tơlơi ñu đàn áp tôn giáo và nhân quyền ở Tây Nguyên, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Hơnai dơ̆ng lĕ dơ̆ng anih Krông Pa dơ̆ng, ñu iâu pơƀut mơsĕ anŭn mơ̆. Mơi mă thông tin mơ̆n. Yua anŭn anai. Mơi ƀu hmâo hiăp, ƀôdah ta mơi hiăp ƀah soh. Arăng ƀu ƀơ̆ng ôh. Rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi rơnŭk 4.0. Rơnŭk kơ kơnuk kơna ƀơi lŏn anai lĕ. Ih pơhiăp Yuan pian nói có sách mách có chứng. Anŭn kah ih tui, arăng tui thâo krăn ih, sa čô djă bruă. Tơdah ih hiăp mơsĕ angin, mơsĕ jơlah ia, ƀu hmâo pô hlơi thâo ih ôh, ƀu hmâo pô hlơi ƀuh ih ôh, tơlơi anŭn jing đôč đač. Anŭn yơh ta. Yua anŭn tơlơi mơi tŭ mă bruă ră anai lĕ abih bang bruă khŏm hmâo hră mơar mơ̆ng ană ƀôn sang. Pô chữ ký xã, huyện, tỉnh hmâo. Anŭn kah mơi tŭ pơdah yơh. Anŭn hrơi anai mơi pơdah lăm mơ̆. Laih dơ̆ng mơi gửi ƀơi Bộ Tư pháp Hoa Kỳ mơ̆ng Gmail. Mơi abih bang mơ̆ kơ tơlơi anai. Arăng thâo Yuan. Ƀing ih anăm huĭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi brô sa mơi kiăng ih tŭ kơdĭp čăp hăng tŭ lăng hrŏm tơ ñu lĕ ih khŏm hrŏm mơneč. Thâo hrăm tơlơi tơ ñu. Hăng tơlơi phiăn hiến pháp ñu pô. Anŭn kah ih dưi pơkơdơ̆ng. Hăng tui mă bruă tui hơdip ñu. Tơdah ih ƀu hmâo ôh tơlơi phiăn, ƀu thâo ôh tơlơi phiăn kơ ñu lĕ. Ñu dưm tơlơi soh ih tui hlơi ñu kiăng dưm. Ñu puă ih tui hlơi ñu kiăng puă mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi yơh lĕ abih bang tŭm klŭm. Ră ruai anai. Laih dơ̆ng, ayŏng adơi ta mơ̆ tơña gah plơi Brel, tơña lĕ kâo hiư̆m pă mĕt. Ƀing ih dŏ pơ Mi, ƀôdah ƀing ih dŏ pơ Thái, pă ih dŏ anai hiư̆m pă lĕ. Ƀu ƀuh mơnuih ƀôn sang ta lah hmâo mơdah đĭ ruă ruai lu bruă lĕ. Anŭn kâo lĕ kơ lĕ anai ayŏng adơi ah. Ƀu djơ̆, ƀu ngă ôh ngă sosel đôč samơ̆ bruă lĕ. Tui hlơi kơ mơnuih. Ih thâo laih lĕ mơnuih ta anai ih ƀuh laih. Rai mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, rơkiao čăm, kiao piêng, kiao mă samơ̆ truh pơ čar Thái, truh Campuchia. Ñu ƀu khĭn pơdah ñu lĕ gơ̆n truh pơ Mi kah kơ pơdah. Truh pơ Mi hĕ ăt mơsĕ mơ̆n ñu ƀu pơdah lơi. Yua hơget, ñu kơnang kơ arăng. Tơdah ñu pơdah lĕ ñu lĕ huĭ arăng ngă sat kơ sang anŏ ñu ñu lĕ. Huĭ arăng čăm mô̆ ñu mă amĭ mă ama ñu. Ih ƀuh. Tơ anŭn yơh ñu huĭ. Mơ̆ng ta pơmĭn tơ anŭn tăm tơlơi pơmĭn ta yua hăng tơlơi huĭ anŭn jing tơlơi anŭn tơlơi pơmĭn ta lĕ jing pơdjai kơ ană ƀôn sang ta yơh. Truh laih pơ Mi, ƀu khĭn pơhiăp, ƀu khĭn ruă ruai huĭ sơkơlĕ Việt Nam dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai ta Yuan pia anŭn kơ đặt câu hỏi hiư̆m pă ñu krư̆ mơ̆. Ƀôdah ñu ƀu thâo krăn krư̆. Anŭn tơlơi mơi tơlơi čun anai. Kiăng ta kơ pô kơ thâo đa pô anŭn hmâo krư̆ ôh. Pơdah ƀô̆ ñu lĕ ñu đing jing bruă ñu ngă ñu đing jing ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn mơ̆ng pă ƀu thâo krăn ôh, lĕ bruă kơđi čar anŭn ƀu thâo hmâo sĭt ôh. Anŭn ñu mĭn čơkơlai, laih dơ̆ng anŭn ñu pơmĭn, ñu huĭ. Tơdah sa čô thâo krăn kơ lŏn čar hmua pơdai ñu pô hlâo pơdai ñu kiăng yơh, ñu hmâo huĭ. Ñu kơ pơdah yơh. Khă dah klĕ tơ mơ̆, ñu kăn huĭ. Anai ră lĕ tơlơi đaŏ đing, bruă ngă đing mơ̆. Dah tơlơi đaŏ lĕ ñu đaŏ lông lăng. Ƀôdah bruă kơđi čar, bruă kơđi čar lông lăng mơ̆. Anŭn yơh. Yua anŭn ƀu khĭn pơdah. Anŭn lu mơnuih thâo krăn kơ bruă kơđi čar. Lu mơnuih mơ̆ ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơđi čar, kiăng đa krăn đôč. Yua anŭn mĕt wa, kơ mơi mơi mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi anai. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀing abih pơ Thái, ƀing abih pơ čar Kur, ƀing abih pơ Mi dih thâo krư̆ soh hmâo ôh. Ƀiă. Rĭ ih ƀuh yơh. Huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ ih hiăp lăng ƀơi čar rơngiao dih. Hlơi pô hiam hmâo ayŏng adơi plơi pla kơnung djuai dŏ čar rơngiao hiăp yơh. Ruai lăng. Ih tơña lăng ñu. Ơ miet, ơ wa, anai kâo hiăp ih anai ih pơdah lĕ ruă ruai wĕ kơ bruă ta anai ih ƀuh ƀô̆ ih kâo čŭp tơ mơ̆ng Facebook ƀôdah YouTube anai. Ñu khĭn mơ̆n thơ. Mơ̆ng anŭn ƀuh kâo ƀu khĭn dah ƀô̆ kâo lah anŭn ñu lĕ. Huĭ arăng ngă sang anŏ kâo. Ih ƀuh yơh. Brơi ih thâo ƀuh klă tui anŭn, ih thâo yơh pô anai krŭ hă ƀô̆. Tơdah sa čô mơnuih thâo krăn kơ lŏn čar, thâo krăn krŭ, tăm ñu nao wơ̆t Yuan ñu hiăp mơsĕ mơ̆n, Jrai hiăp mơsĕ mơ̆n. Hiăp abih wơ̆t Mi tơña hiăp mơsĕ mơ̆n, hiăp tơpă tơ anai, wơ̆t ih glaĭ Việt Nam hiăp mơsĕ mơ̆n. Tơ anŭn arăng yap sa čô mơnuih thâo krăn, sĭt. Tơpul sa čô, dua čô anai wah akan, dua čô ƀuh akan, ha čô ñu ƀuh akan mă ñu gir wah yơh. Hlâo tơ ñu hmâo akan yơh. Ui sa čô anai ñu thâo kŏn ƀu thâo krăn. Tơnao hmâo ia, ŏng ia anai nă. Hmâo akan, ƀu hmâo akan. Ñu wah lông kơ. Djơ̆ hơi. Ñu mơak mơ̆n. Pơdah ƀu djơ̆ hơi ñu mơak mơ̆n. Ñu pran jua dua gah. Tơl mơi tlaih čun tơm anŭn ayŏng adơi ah. Kơ tơlơi ruă ruê. Ƀu djơ̆ mưč pô anai mưč pô adih mơi ruă ruê. Yua ayŏng adơi tui duah tui tơña. Tơlơi ih lĕ anŭn lĕ hiư̆m pă lu mơnuih pơ Mi ñu ƀu khĭn hiăp ôh. Pơ đa ƀu ruă ruê ôh. Đa ƀu khĭn pơdah ôh ƀô̆ dŭng ta. Đa lĕ rơtê anŭn, đa lĕ đa huĭ arăng ngă sat sang anŏ ñu. Đa lĕ huĭ sĭ glaĭ pơ Việt Nam huĭ arăng ngă kơ ñu. Ƀuh yơh. Anŭn ih thâo yơh pô anŭn hiư̆m pă ñu. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Ƀing ih sem lăng, ƀuh klă kơ tơlơi yơh lĕ anai mơi ruă ruê anŭn kiăng tôm klôm tơlơi pơhiăp. Amĭ ama, ayŏng adơi, ƀôn sang, ƀôn anih ta jĕ, ta kiăng hmâo tơlơi pơmĭn glaĭ. Sui thŭn jun blan laih, ta rai răm yua kơ Yuan. Tơm rơnŭk tơm gưl laih ta djai yua kơ Yuan. Mơ̆ng anai ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn. Djă kơjăp. Rơbat sa jơlan. Tơlơi pơmĭn. Sa anih ta kiăng bruă kơ ană ƀôn sang. Miet găl miet, wa găl wa, ayŏng găl ayŏng, adơi găl adơi. Abih bang bruă ta ƀu luă gŭ čang ta pô. Ta anăm hil pô adih, hil pô anai ôh. Yuan ayŏng adơi. Bơni abih bang, kâo hơ̆k mơak ƀing găp lăng.